Bangla sile te puthi bo. 25 din rok kaisa krai. Ar 25 din ni besi jokhon wngnai, 35 din rok aphuru khe sogwi thangsinai, amo hai khe. Amo 9 mas kai tongkha, 10 mas kai tongkha. Puthi ni quality sai. Tai 6 mas rok omo tongmano, tai si tongmano. Aswk bisi tongmaya, aswk bisi tongmaya. Bono time tongo. Minimum maximum tongo. Omo hai quality no phano twi borok. Weight bare, ojon bare. Omo khe nini berma banaimani yagulo teibo bari keji. Kaisa morka o je tongmani bon naikhe. Chwng chini Fishery Department bai saktharjak chini berma khulok laimani panda. Panda o phai manjak phainai chini borom gwnang Honorable EM Rajesh Tripura tei bo chini PO Fisheries, Deputy CEO, tei bo a department ni officer, borokno ani paiphlaiya hamjakma rwui tini kisa kok narwkmano. Berma jotono chini Tiprasa hinkhe chalai. Omo jotono siwo, joto population tongnai, joto family tongnai, khoroksa khoroksa family o per month nwng minimum 500 gram use khaio, averagely. Maximum berma phaljago buini yakni sokphai. Chini Tiprasa rok chalai. Chini borom gwnang EM samani je bermani gungoto man je tongni nangmani, je quality maintain khaijakni nangmani, obo bazarni berma o manya. Tini chwng chini ADC haphang bai je chini fisheries ni department tongnai rok je quality maintain bahai khe khaini nang, bahai khe khai khe berma chawani moto upojukto wng, obo tini chwng inauguration ni bisingtwi borok highlight khainai, sai khwna rwnai bahai khe khainai. Chini fisheries EM sakha, bwskang salo chini youth rokno chwng berma swnamani training rw rwui bahai khe chwng sak baithang bachaui manai, obo chwng training rw rwnai. Hingkhe chwng oro kisisa khaimani je data tongmani, aro chwng bwswk profit wng sai mankha. Tini total oro 1000 kg berma inauguration khaijaknai, khulokjaknai. 1000 kg ni bangwi prai 3 lakh expenditure thangkha. Thung expenditure nini kormochari, oroni labour cost, dry fish paimani omo hai rok khe thangkha. Thila paimani omo hai soho. Hingkhe profit nai approx 2 lakh. Hingkhe chwng omono hisab khainai hai hingkhe nwng 70%, approx 70% profit tongo. Nini je investment khaimani 70% profit tongo. Hingkhe chwng omono per month jodi se khaima hai khe, convert khaima hai khe, mase o 3 lakh jodi se chwng invest khaiwi 2 lakh ajema hai khe, khoroksani life bwswk settle wngnai. Chwng omono mase mase thang hai khe 30 lakh ni nwng 24 lakh manai per annum. Hingkhe nwng approx 70% je nwng profit khai manai. Hingkhe omono khainani bagwi chini kaisa skill bo nango, training bo nango, je rwngmani bo nango. Readymade market joto sai mano, berma hingkhe readymade market. Chwng jepha jaga phalmao. Hingkhe tini chini o ADC ni haphang bai, fisheries department bai tabok berma karimani. Joto lukurok naiwi naimao, chawi naimao, berma bom hai quality bo nirok chini fisheries department ni officer rok bai malaiwi nirok contact khaiwi pai manai je tongmani limited, jehetu a jaga o available kwrwi 1000 kg si, limited ni bisingo chini Gondasora nini, Kanchanpur, Longtrai Valley, omo hai o sogwi nai je chini accept tongmani bo. Hinkhe a jaga o aroni local tongnai rok borok pai manai. Hinkhe paiwi chai naikha hinkhe sai manai je bazar ni bai chini o difference bahai bo. Tai singo saka, chwng berma chamani jotono sai mano. Market no simi si naio, berma tabok phalnai rok. Je jaga daiti berma chamani bahai khe chanai jat, omo hai se borok khe use khaio, ek mas ni bising berma charai rok. Hinkhe omo chawani ojukgo, haiphano chwng yok ya ma chao. Chwng omono chawani moto khe swnamjak chini oroni je samung tangnai rok bai. Je babe chawani upojukto chini health ni bagwi, chini sasthyo ni bagwi chwng berma kaham khe chini bagwi sasthyo kaham wngnai. Chwng bazar ni market ni je berma tabok chai tongo, jotono saima agini berma kwrwi kha. Tabok je berma khai tongmani je urea rok use khai pho nini tei twma twma formalin rok use khai pho omo hai rok. Hingke chwng oro jaga fresh dry fish je kaham bazar ni no nawi oro dui dhoron ni tongo, best quality. Nwng bazar o je best quality bazar o painai nwng 900 taka, 1000 taka khe manai, kintu chini ADC ni ta omo bai 600 taka khlaiwi best quality no pharjaknai. Hingke boni tola o tongnai second quality. Bo bo haino 400 taka, je bazar ni sai 200 taka, 250 taka kom khe no chwng tabok first trial chwng omo hai bebosta khainai. Next time o chwng teibo chini omono berma khaimani bising ADC haphang bahai khe income generate khainai, revenue earn khainai, omo chwng bwskang phainai salni bagwi uansuk tongo, bahai khe chwng chini ADC ni bo revenue khai manai. Jotono hambai.